supporting privilege? That's the question asked now as the Léargas team visit Ireland's fee-paying schools. Céad chuige bliain ó chuin ó bunaí ó Coláiste Columba rad Farnan le éidechas a hort de Fradastúnaí ó Núsachme. Inneo is scoil idir séidir chuin, tríchéad chuige dalta fórhór acha ina náltaigh cónaithe. An táile 6,300 punt an duine sa mbliain. Simléan 8 a bunaí an scoilte in hir bhleaclia céad acra. Chó céad dalta, an tard intnach ina bun. 1,400 punt ina daltaí lei, agus 4,000 punt ina daltaí cónaí. Massam féin go bhfuil réimse mór idir chuis ann. Sin an fá go bhfuil na tiismothirí go bhfuil siad taillínach airgid a íoch san an idir chuis. Scoil a dhearan taillí, na mílte ponta dálaí, in áid chuile hismóthir chur a gas. Ní féidir le duine bear rá go bhfuil an scoil sin I feimú an levéil céine is a aimíon scoil nach bháin an tairgid sin. Caithíonn an struchtúr men scoileanna le lísam, le cultural lísam, social lísam, gan dát. Níl lehéad ruúdán agus sér uirthe sa meánscoil, mar is cuma cén scoil atá gceist, tá cuideach go banin siad tála dúnach. Ach na scoilí nach féidir le tála dúnach amhaint, ní léon airgid breiseach faicianú. Tá córas éidechas casta, tá 60 fan géad de na meánscoilne sa Stiúrthóiris, ach tá cuid agus sin ag baint tála dúnach, cúpla céad punt sa mbliain mar a dhéanann an scoil seo. Is ag bra an stad go thomlan tá na garim scoileanna agus scoileanna pobail. Ach tá thart chuige 7 scoil sa tír, chuig fan géad ag gearr a tálaí móra. Ícan an stáid túrastal a gcuid múteirí chostas 5 milliún sa mbliain. Tá na scoileanna Protestúnacha ag fáil deontais fuile freisin. Cén fágúil daoine ag gíg as rud a tuile fáil go saor. Tá mé ceappa go bééis sin rud is fearr dhéanamh learagad churbe is ná é caithfh idirchas páistí. Tá aithne gom a lán tiismothirí agus ní bhíonn siad ar an muos learagad ach in anad an targad a caithfh chuairis costasacha th láirí rithean tairí nó car nua, caitheann siad an targad céine idirchas a báistí. Tá sé thar bheith deachar rá go mbíonn siad ag teacht ó cúrá amháin. Tá na lán páistí ón gclár go dtí an chláiste seo, ón ghearmáin go speisialta agus ón rang freisin. Ach mar sin féin is féidir a rá gur daoine as an ard fan acma an chuide smó den na daltaí sa chláiste seo. Sé sin páistí a mbíonn dismothirí acmhainach go leor. Scoil an galanta é. Ach is maithlam an sport agus an drómaíocht. Níl an brú mar
leis an airgid mar níl muid ag caint leis an óbhair sin sa scoil mar níl sé tóbhachtach. Téann an forbhair níní go dtí an ollscoil chun an tlí agus lucht gnó na teangacha a dhéanamh. Tá airing gúnaí cathamh agus tá sport cúpla sport an galúnta freisin cosú le cricket agus croquet. Tá na ranganna go anna beag ar fad agus tá seans ag gach daoine dul chun cín leis an oideachas agus tá an sport ar ráis sa scoil se agus is féidir ling cricket an hoca an rugby an croquet golf marcíocht cross country agus an snómh a dhéanamh. Téimid go andóra gach bliain chun an skiing a dhéanamh agus bíon lón sport ag na daoine. Could I ask Karen, please, would you read the lesson 4 out first, please? Adonai, Kadosh, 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 Adonai. Bíon a lán gníomhara le déanamh ag do pláistí an seo, a caithmé rá go mbíonn anbhéim cura ar an staidir sa pláistí seo. Is iad ard bharcna san áirteiste méireachta a bhíonn ag tastal ón tuismiúla. Hara Elohim Laor Yom. That's excellent. Very well done. Nicely read. Áris ceanta na hábhar neamhnách a bhaintear sa scoil agus freistal lintí ar gáiltaí ó gach caneal den dam, an ceadú cuid den nomláin. Anis an rud Tommy Geary a haspáint de gach ile dáilta hagan na seachan seo gur duine fiúntach tú féin agus go rud fiúntach agatsa gur féidir leat a habhart an saoil. Bhín a lán éireannach ag obair thar lár le cólachtaí móra cosú le Shell, BP agus Bancan Internaisiúnta agus le Héadí. Agus bín na tuismiúla sin ag aistrú ó hir go tír. Anis níl ach cúpla scoil fáca in éireann thólách rian service amláin sé sin 7 lá sa tachtan do galtaí manscoile. Is an scoil seo ceann na scoil na sin. Agus dá gailfií an cúpla scoil sin, bhécar na tuismiúla céine a báistí a chur go dtí scoilna is asanna. Tuismiúla meanachma I gcuiteanna. Go ná tuismiúla. Tuismiúla atá ar thuairistal. Tá rointíomh go bhfuil ag an nó féinacha. Ach ar an nomláin is daoine tuairistal atá an seo. Téann nócha seach faoin géad an na tuiste na daltaí an seo go dtí an tríú le bhéal. I bhuiir méigean. Agus téann siad isteach deabanna cosú le Léiritheoirí, bhíonn an gná féinacha, cuasaí leighis, ach na gná rudaí cosúna lectróireacht agus rudaí mar sin cumáid. Is go náchaoine iad. Tá atmosfér iontach san áit seo, idir na muinseoirí agus na daltaí. Tá anicheans ag na tuismiúla an ngá féin a chur an úl de Coláiste. Más an féin go bhfuil tradiisiún I reinscoileanna agus chothítear é go dtí an deire. Now, níl an cinnte inis go bhfuil sé sin fíor sa saoil atá a bhíonn nniu. Cén líon imreoirí rugby a éiríonn go dtí an ball. Ní líon mór é. Tá sé anna íse le fada. Tá bhrí sin cad faoin na daoine eile nach bhfuil rugby taobh hir dóibh. Éiríonn leo san chuma. Tá áitne be gach duine. Agus má tá seans ag duine atá go bhfuil rugby ag é, cén fáin nachta leis. Scoil I dimplacht eile ar fad I lár blach lia. Áit nach bhfuil seacht ar airgid deonach, ach áit a bhfuil géargáil a airgid a chaha. Tá míad cormíocht an tinte, mar dúirt mé níl fechaín ó thaobh áis na sport. Tá míad an seo I lán árasán agus fets agus warehouses agus fiúháin caiimiid siúil 2,000 gclár bíon dimar sport.
tá gacraid in argmine, ach fiúháin ag tugann gacraid in áibh, tá na múntóirid seo déanamh níhil le haig na clí go léir go háir mar dúirt na pélimáint agus soccer. Cáimid siúl sús go dtí parcan in Uisce, agus tá sin buile go leir, agus tá an trácht na bóthra, agus tá mí necha Houston Station, stáisiún Houston, agus tugann sé timp lethúir dóibh siúl sús go dtí an parcan in Uisce. Go mé minic bíon an parc dúnta le haid cluí go háir sa díire, so téimiid sús agus cáimid tachtaráis agus bíon gachtain na fluchtbáide. Orinthe téan buclaí sús agus ní chricann siad an parc, téann siad ná éag an eile, agus níos agus rís ní bhíon fiúháin fearnabing. Crim héin gur scoil úntaach é seo tá na Rinneadh Anna Heussaff an obair, right, agus déanamid ar níhil. Tá áisin an saocheart go leir, tá cuir na Bráir Cristaí, siomra úntaach ríomhairí, agus taobh mud sin níl mórán ile, níl siomra mór a gin chun crinú maidine bheith a gin, níl hala sport a gin, níl éon spásal oscailte, níl parc nó éon rud mar sin ann, níl éon snámha ann, agus is an bhfuil na rud é sin ag tastáil in áiteanna mar seo, right, chun páistíocha méid as na sráidine. Chuideá ní máile bheith teachta scoil, agus í ngástáil ceapan, má bhíon píocha agus hala sport agus féidir le clíimarta nechan na scoile, tagann siad ar scoil fiúháin le haid na sport son. Tuis nach bhíon na sport sin a gcuine, chuideá ní hagann siad ar scoil na siocas rí, tugann siad lá sé agus tugann siad le lá, agus is trú son, tuis nach bhíon na háisteoín. There we have filter paper. Scoileanna gan taillí seans go méid áisina acha. Scoileanna le taillí is cinnte go méid agus breis. Ach an ann áisina agus caidean níos airde san éidechas. Is sto go derca ar slite, mar tá siad ag cabh míle nó gó nó tríhíle ar a dachas agus credan siad go bhfuil níos smó a fálacha an sin na mar atáin áitna mar sa, ach ní léon difríochtan sa idir na háitina sin agus an sa segainge. Is féidir le béad dul gríon rúis ar tras scoile, agus is féidir le drámaíochta dhéanamh, agus is féidir le funan rugby chu amach agus rudí mar sin. Ach sin é tá sé an syllabus céine, nach scoil déanamh an syllabus céine, agus éanann siad in éon scoile le sa tír. So cabhail an difríocht. Tagan os cin céad daltanú in seo leis náirteistíanna den dornahir, agus cáil an scoil as na torraí. Bhí mise caiisián cnocha agus an Institute Léargas agus ní fecin difriad mór idir an Idirchas. In ar na dála is teinte síos go dtí na múnseirí agus na dáltaí, agus mata simagat in san bhelmí aanamh déanaí tú go maith, agus mata na múnseirí go maith fáid tú na tuirí. Ní líon difríocht idir an Idirchas, mar ní bhainn clisteacht le héanach má bháin, tá na páistíon sa có cliste de páistíon éon áiad is sa tír, ach is tócha nach dugan an cultúr seanstómh. Tá sé díreach álas a bheith an saoil mór ag rá le chuid mátas na páistí seo, níl sé de ceart agat aim mhór a bheith agat sa saoil, mar dúir Pernil dos fear sealta a nó fordar. Sin an derca ceapan a míanaige chuidmheacha. Leis na scoláirí is breagar le choleg tríú level. Tá scéimna fuile bon, ceannach go ceangailta le chláiste na trinóide, ach níl sé éasca tá bacna go cholichinál ar an mealach. Uaireanta tá thart ar beidir chuig ná 60 Januar Taighdeoir, beidir go méid deifín géad agus sin ag dalán. Blianta eile ní bhína duine ná beirt. Breathann siar an bliana atá agus an simmatá acu. Ní bheith an ceangail acu níl an tradition thart an seo, dul ar an ollscoil dul go dtí an tríú level, mar sna blianta tá imithe bhíú go leor fástaíocht le fáil, ach tá sí sin airthaithe inis tá airthú take ar sin, agus níl sé sin go ráhaith inis thart agus mar sin seo an fá creidimsa go bhfuil orthú níos smó idithes a bheith acu ná mar a bhíú. Mar hampla ná mar a bhí ag na tuismóirí nar a bhí siad san óg. Ceapan go mbeadh an fustóirí agus daoine éigean
cléanta ingan na daoine ó ceantar áirithe agus níl sé fearáilte, má hagann siad isteach an ágálah ní aonn si carm na féine agus níl tada le déanamh faoi. Bé seans nó acu cinse ach bé áú bhhad níos mó bre dhéanamh, mar níl an targad acu chun na rangan na breisiáil mar hampla, níl an targad acu agus níl na context acu. Brehan an obair go mór ar na context mar tásta agat seans na thuirtáibh postan á, agus níl sé sin ag na daltaí thart an seo, mar atá ag an man eicme. Is dólam go bhfuil a lán sa saoiligh bra ar an garbhad scoile a chahan tú, agus má tá go thrimíocht dán ní éicim sé é. Se, bíon an sean charhát ar scoláirí ag ibrú fós, agus buin an feminéin sin le gach éon agriocht, darlumm, so le gach éon scoil. Mar a mí na pointíocha ar dús. Ní féidir le éon rud a dhéanamh faoi anam an choláiste. Tugann an tanam sean special life. Nóir bhíon gach rud eile ar chorfa mí. Is cinse go mííon a London tiismóirí sa scoil seos na garamach a betha profisiúnta, agus cabhraíonn siad lena glán bhac agus lena glán iníonacha. Ach is maithan rud é sin darlumm, so is rud nádúra é ar éon nós. An syllabus céna cúnílacha difriúla, ach le fearne an éidechas a bháin atá gceist le ranú scoile. Chúla me héin gá rud anspéisiú le goid. Bean a bháin a dúirt ó tá me chumíín ag scoileanna seo le taillí mar go gurfií snasartha. Agus fearr ahar bháin bhí mé seasa leis a breanúir clifa bhí gá scoilí gimirta na chéile, agus dúirt sesin ó churma bhean íchalarm míína chur ag scoil seo mar go meisi ná a bheith measca le eicme áirithe. Agus sílim go binén rud atá, i measc eicme áirithe is a bháin. Daoine nachhain beidir mór an idechas ar héin, agus go gapan siad gur an idechas agus a bheith teangol a daoine le airgid. Ní dóilem go mííon éon breg galántacht nó elitism ag buint leis an choláiste seo carbe. Is é an rud is táchtaí dar leis an bríomhaidir ná an duine a chur ina rúd don saoil mór las mu. Bíon idechas generálta tugad an apáistí. Sé sin tugtar le tuiscintdómh go tí tharbheith táteach a bheith ábalta óchaidí sóisialta a lámh seáil i gceart, agus a bheith ábalta iad féin a chur i nniuúl do dhaoine i gceart. Mar sin bíon anbhéim cura ar farsannacht na moltaí i gcuiteanna. Ladies and gentlemen, I'm here to oppose the motion. Cathú féin bhuiine aim lárnach san na scoileanna seo. Glachtar leis go maine na dáltamach présbrug a gur is siad rompa. Má tá duine in an seasamh suas agus láirtamach agus a go féin a chur an úl. Nach bhfuil sé sin go hiintach chun tús a chur leis an tríú le bhéil agus a raid mar sin. Bheith na ara, Béidir, sa dáil. Mar léachtar osscoilí tá bainteam le glóir daoine óga, agus tugam fao deara na micléin ó na scoileanna le taillí gúil anmhisneach, gúil cleachtach a bheith ag gceorcail áirithe, gró cleachtach a bheith taistil agus a bheith caint le daoine as chuile eicme, agus mar sin tá an muíonn seo acha basta héin, agus ar bhealach tá si náí taine bhrúch an cín, bhaid níos smó, níl si cúthailach. Agus tá siad an an teachtaigh do fi agus rá testín seo agus seohaim, agus dheofa siad é. Tá gach scoil difriúil ach an nunan difriocht agus mí chorfaíocht. An bhfuil an stát a cothú na mí chorfaíochta seo, an bhfuil an stát a cothú deiltí eicme. Cha mé á freisin. Go bhfuil ar an stáit airige do chót don idechas. Is cuma céandálta é nó í. Agus má tá seans nó mar míon le tuismóthóir ar bith.
breis airgid a chur leis sin. Tigleo é sin a dhéanamh. Sin ceart a sóisialta. Ní chuiring millian na tiismóir má tá siad a gurí na gasú a bhrúchan cín, ach an deachfad a tám tá ní sé féráilte chuir bimar tá go leor gasú an nachfuil na tiismóir an is seo dhéanú. Tá dúlgus an stáit le chus an áirbhain seo. Ba cheart gomach an chaabhar chéine le fáil ag gachaon dalta. Is cuma cábhfuil an dalta gáil ar scoil, agus níor seart gomach an chaabhar sin le fáil níos tapúla náte bháin seachas áile. Ba cheart gomach an deis cheanan chéine ag gachaon dalta. Ba cheart an méid airgid céine hót dahan scoil, ach mar sin héin beidir gohfuil níos mó airgid bhuaine an seo chun rudaí a cheannacht mar hampla. Agus ba cheart na deisina céine a bheith aganne, agus na eisina céine a bheith aganne, agus atá ag na scoiltathe atá ag taillí. Agus a gréidir tusa nach bhfuil ag an buinte seo? Yeah. Imhuairm se bheith sé míad lechach. Dágurach siad stop le airgid a thuirta Coláiste mar seo. Mar an ggéadúil siad, tá leath na scoileanna mar seo, tá siad protestúnach, agus tá sé sa bhonreacht nar féidir aon rud a dhéanamh leocha son. Dá bhrí sin bheith rírá agus rúla buile. Tá áitfuil ag na scoilní protestúnacha gan éon áras agus tá an chosint ar fáil dóibh sa bhonreacht. Ach an íos sin héin níor seaar gomach bontáiste le fáil ag scoil protestúnach, thar scoil chaitiligach. Ní dó linne gur chear gomach a lehéid go rudán. Rinne an ír ara. Íireacht é sin a dhéanamh cúpla bliana ó hin. Agus dúrab lé go tréan ná chóir é sin a dhéanamh. Sé policy an TY ná gur cheart gomach gachaon scoil, go nglacach gachaon scoil le páistí gan éon tagart a bheith an scoil do chreideamh an fáiste, nó do chreideamh na dismóirí. Gan éon tagart a bheith an scoil de hehras na dismóirí. Agus gan éon trácht a bheith hán ach an airad ar levéil intiluachta an dalta héin. Mas rud go níochan siad an scoileanna tá ar an scoil sin an curriculum gcuileann, an curriculum gomhain an curriculum éireannach a choirí bhaim sa scoil. Ní aon cad acha aon rud eile a dhéanamh. So tá sin táhachtach. Sé sin tá an go mbeadh an cultúr céine nó agus an curriculum céine ins na scoil cónathe éicethe is a bhfuil ag an gnáscoil. Is í seo an céad scoil in éireann a bhún an Gaeilge mar ábhair léinn. Agus níl an tola sin ag go lán daoine sa tíir seo. Agus tá rud beag granmhar ag buint lei sin mar ceap na Catholicaigh faoin am go rá na protestúnaigh i géirí ministérig protestúnacha a olabhú chun na Catholicaigh a bhealach chun an protestúnachas ach ní mar sin a hála na dhéir. Tá aspa chun tá gan dát in san struchtúr scoileanna meánscoileanna go léir. Mar ceann sin na cúisina sin mar bhfuil na scoileanna go léir, na scoileanna meánscoileanna tá siad go léir príomháideach. Agus tá lán competition chutar sin idir scoileanna. Agus tá lán difríocht acme agus chutar ability idir dalta éon scoileanna. Tá lán bhad níos mó ná bhfuil siad i sasna. Ní ceapan go déanann sé aon difriocht cén scoil mar bheith John Bruton agus Bertie Hearn chuig John Bruton go dtí scoil le taillí an áid agus bhí an postcéine ag ar tá an postcéine ag Bertie Hearn agus chuig sé go dtí scoil Lár Carthach. So ní léon difriúil sa Taighdeoir idir na scoil príomháideach agus stát scoil.